Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Halo rekan-rekan, gimana kabarnya? Semoga di bulan Ramadan ini kita semua selalu diberi kesehatan dan rezeki yang melimpah. Di video kali ini saya akan memperbaiki smartwatch untuk kerusakan yang dikonfirmasikan dicas menyala ya, lalu kita cabut cas mati, menyala sebentar lalu dia mati ya. Kita coba cabut casnya, sudah mati ya, lalu kita cas kembali menyala ya. Biasanya kerusakan seperti ini di baterai ya, jadi baterainya sudah rusak ya atau konslet, jadi tidak mau terima ya saat dicas atau tidak bisa menyimpan. Langsung saja kita eksekusi ya. Terlebih dahulu kita copot dulu untuk kedua strapnya ya. Dikirim dari Jalan Cibasale, Majalengka, Jawa Barat. Dikirim atas nama Ramdan Aditya. Saya ucapkan banyak terima kasih atas kepercayaan Anda. Semoga sukses selalu untuk Anda, sehat sekeluarga dan rezekinya tambah lancar. Kebaikan Anda adalah berkah buat kami. Sudah tercopot semua baut, kita amankan dulu untuk bautnya ya. Lalu kita buka untuk tutup belakangnya, dan seperti ini ya untuk baterainya. Dan baterainya sudah pernah diganti ya, dan diganti dengan baterai Cina biasa ya. Untuk baterai seperti ini kurang padat ya, jadi dia tidak tahan lama ya. Kita copot dulu dan kita cek ya memakai power supply. Kita kasih volt tegangan 3,5 ya, hitam negatif, yang merah positif. Lalu kita coba nyalakan, apakah smartwatch menyala normal. Alhamdulillah menyala normal ya, dan tidak mati-mati lagi. Jadi menandakan untuk smartwatchnya masih normal ya, hanya baterainya saja yang soak atau sudah rusak dan harus diganti baterai ya. Dan langsung saja kita ganti baterai ya, yang bagus, yang padat ya, jadi biar tahan lama. Setelah selesai penyolderan, kita rapikan dulu ya. Dan sebelum kita tutup, kita coba cas dulu apakah mengisi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sudah keluar tulisannya. Mengisi di 30%, kita cabut. Alhamdulillah aman jaya raya ya. Kita lanjut rapikan setelah kita tes. Dan kita coba tutup ya, apakah bisa, apakah tempatnya muat. Alhamdulillah pas sama sekali ya. Dan kita lanjut, tinggal kita baut ya, lalu kita packing, siap meluncur ke Jalan Cibasale, Majalengka, Jawa Barat. Saatnya kita sahur. Video saya akhiri sampai di sini. Terima kasih banyak yang sudah menonton.
Jika Anda suka dengan video ini, jangan lupa di like dan komen. Dan jika menurut Anda video ini bermanfaat, jangan lupa share ke teman-teman Anda. Dan mohon maaf bila ada salah kata saya dalam penyampaian. Manusia tak pernah lari dari salah dan khilaf, karena manusia tidaklah sempurna. Di bulan yang suci ini, marilah kita bermaafan agar tiada dendam dan dengki. Marhaban ya Ramadan, selamat menunaikan ibadah puasa. Mohon maaf lahir dan batin. Salam sejahtera buat kita semua dan tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.